Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department Selenian Range under Deoponi a compete Atum pen cherap chetosi. Ita peta Alongtin Kahumri dang. Pai Chikloni Picrate Troxer ni Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department Selenian Range under Deoponi a compete Atum pen ita peta Alongtin Kahumri dang. Taxation Department pen Inspector Assistant Commissioner Superintendent Selenian Range ECA Pranopteron Deoponi a compete officer. Rajas lekthi atum cherap cheto ton se bangsu Kahumri masai mesening samchin pen pichun ponlong pemelo bokajan pen Lawrence lekthi luti ki minus Karbi Anglong te nora bang ke iltum langdam lo pulam te forest la pen taxation department ki sivet lo iltum council revenue lo la si iltum non ke isivet teng lo la si trade license isu sia prang same isu ya prang same iltum langpo la hai paper samo kha forest royalty pene la hai PLO ma pipe ma la pen tum industry pen same registration do ma ma ate la hai tum ke kona pen do wang ne iltum proper ekdom chini pakanai lason influx dak pen da isi bat da ti la si la bangge kenang so lo iltum la si Dili media tumhan same chuningri lo je la so bosu tum check chepulon te tum ofi tum ki sundui la se tax that palam kali ba forest royalty pada alam kali kelang ni sondo tum la se la hai palo tum 60 long aron ting pe tum kham cheklam no po tum la se tum ta unane boril hai la lo la se non bank trade license isu se prang samel tum la hai forest royalty pima pipema laki number 1 lo elang ni lapen pinia tax dolang pelorang de laso pider material dum trade license kai isu same kene authority dum same pachini po laso bang chalo to sarna tu pini Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department na hin penatum Alongtin labang soita bhatalong nangka visit pathak nang lin penang pachinian thate sir now tum laso dil tuma tax drive along na itong dun media person tuman nili now tum dang itong thai pot chorola nil tuma actually aprang ta wanglo lapen penangan tum nang che thon lo sitame forest royalty pinela tum kipinayan pipelang Lasil tum pini forest department penlo Daxilian range ranger mata lang di nang dun lo. Lasil tum joint verification wang lo. Lasi anutin ita bheta tum ahem pu tum same nil tum along nang wang si kene papers kenang sot doan documents same nang chipaklang nang ponom bangke kali nil tum pini pen bangke last visit lo ang tum fan so dak pen dil tum action ke ni fansil dil tum chiparai pon to sir pini nan tum forest department la pen taxation department pen na tum Alongtin labang soita bhata long na tum ka visit dam ram thei pathak nang lin bem pachinian thate to chorolo media court tum lase pini nilitum ladak Forest Department, Silunjan Range, lapen taxation, KSC timpen nilitum da Kahumri nangkok. Athe bangke patumi review meeting long, Karbi Anglong Autonomous Council, CM Dr. Tuliam Rohang alangli instruction pen si nilitum ladak nang palig lo. Dakewang nangkok bangke lapui halo je Karbi Anglong arlo kido itabata doan. Alang litum as per production na ting pen jitu dak Autonomous Council fan revenue kipinai la so ting pen alang chingbar besi la so kadogawe palang dami fan sinil tum fanang to iglo asi nilitum pinidak na humri glo la pen thegi glong lo alang litum jitu yearly alang litum almost 15 to 20 lakhs a quantity aita bricks alang litum production do halaso production na teng pen langdam pulo te dadak midu la pen revenue
asap ta chingbar dam de lasi nilitum ladak non kewang bangke alang litum fan strict instruction pitikang iglo within short period alang litum laso alang litum yearly production at pen revenue ladak autonomous council long pajuma dami fansi nilitum instruction pitikang iglo tangte Silunian range under pangso bricks bhatta mate ita bhatta longkan dolo sir nilitum record thing bang dak non 11 nos doi so 11 nos thing pen already nilitum 9 nos bang already humri damigle alo la pen baki bhata pustame nilitum pale pen instruction bang pitikang iko